Merhaba arkadaşlar. Bugün elimde bir ders oynuyoruz. Aklımda kalan bir soru var. Doğa su birleşirse ne olur? Kullan yapmadığımız şunlar kaldı bir tek. Doğayla su, doğayla hava. Ateşle su, ateşle hava. Bunları da birleştirdikten sonra LOL elementalist tam serisine son vereceğiz. Ben aldan level alana bakayım, hadi gör. Ve evet, devam ediyoruz demeden. Adam kafama ışığı bindirdi ya. Bu arada karşıda da Lux var. Kimdeki doğu seçeceğiz hadi. Dokuz saniye kaldı, hazır. Oyunumuzda boşa atalım, gösterelim. Oyunumuz böyle. Siri böyle. Toprak alıyor. Patlıyor. Bildiğim bir kara delik gibi. Bir daha atayım. Kara deliği bir de görün. Gördünüz mü? Kusta böyle. Bitki sağlıyor. W'sta böyle. Evet. Güzel yemende kısıtlandığında görüşeceğiz. Evet arkadaşlar. Elemental gücümüz geldi. Ve Vulkan. Doğayla su birleşir. Ne olur görüyoruz. Aa, bu element ne? Benim yanımda. Bu element ne? Yorumlarda yazarsınız artık. Ben ne gideyim tekrar açacağım. Evet arkadaşlar, şu an alttan kompost yapacağız. Kompost. Bütün komboyu gördünüz zaten. Bütün komboyu gördünüz, bir de üstüne tutuşturacak mı oldu? Gördünüz zaten. W'sunu daha attım, gördünüz. Bu ne elementi bilmiyorum. Yorumlardan belirtirsiniz. Şöyle ejderhanın önünde dans ederek atarak ejderhaya yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Nasıl yapacağız bunu şimdi? Dur bugün. Görüşürüz.